Ас бепиге пусар де, ас кхалларе пусар де, мичка чу охьакхуьйсу гӀарра кхалларш, кхета картолаш, жимма гӀу хилла, ма кхийса уьш дӀа, хьалулахь бежана кхобуш стаг волахь, цхьана пакет чу гулъе, эцу бежане яийта и картол, и кхаллар цо дуур ду, ма хила оццула исраф деш, валлахӀи, АллахӀ Дела оьгӀазвур ма вай. ЦӀена картолаш ю, догӀу юккъа охьадолуш ду, хи чохь суна хьагайта. Кхалларш ду охьакхийсина, помидораш ду охьакхийсина. Эцу хи чу и кхоьссичи, Делах эхь хета дезара цунна, хи чу кхосса цӀена хи бехдеш ву иза. ТӀаккха шозлагӀа дан цӀена рицкъ охьахуьйсуш ву иза. И жимма шена ца дезахь хаза гулдай, бежана кхобучун дӀадаьхьа сагӀа хир дара цунна, исраф хир дацара цунна, хи а бехдийр дацара цо. Вайн, алхьамдулиллахӀ, маца олу те тахана, вай муха Ӏаш ду? Баш беш болх боцуш, дукхах беш болх беш бац. Оццул чӀогӀа къахьоьгуш дац вай, даа ду вай, мала ду вай, массо а ма ду вай. АлхьамдулиллахӀ ала вай тахана. Цхьа жима оьзда хили вай.